llamaran dair sir ddwydan ar hyd y nos. Dyma'r ffordd i fy rogonian ar hyd y nos. Golau arall i'w dywellwch i arddangos gwir brydferthwch. Teulu'r nefoedd mewn tawelwch ar hyd y nos. O mor siriol gwyn ar siren ar hyd y nos. I oleo'i chwaer deiaren ar hyd y nos. Nos yw hineint pan ddaw cysur, ond i harddi dyn a hir ddyl. Rhwng ein golau gwan i'w gilydd ar hyd y nos. Ar hyd